card, the phone. Reit, da chi eisiau gadael, dwi eisiau gadael. Catrin ydw i, a dwi'n byw yn Amlwch neu ym Mhorth Bechod sef yn Amlwch, ac wedi dod yma i ddysgu rhywbeth o'r yma. A da chi'n mwynhau'r A cwrs? dwi'n diolch yn fawr iawn, wedi dysgu. Dwi'n gol iawn, yn barod, yn rhywun yma.